it's mostly boys, but nowadays, every year, we see more and more women, more and more women making part of the band. Traditional morena that has the short skirt and the big boots, correct? Hay que resaltar que en el traje tradicional de nuestras chinas morenas no está permitido el exceso de escote. Sin embargo, en esta oportunidad estamos viendo en reiteradas ocasiones que los trajes tratan un poco de darle más virtuosismo, podríamos llamarle de esa manera, al traje de la china en ese ámbito. Pero la característica más importante que podemos resaltar de los Kokani es el hecho de que mantengan en muchos de los casos sus trajes tradicionales, fundamentalmente en el ámbito femenino. Cuando vemos desde las primeras integrantes de esta comunidad hasta las más jóvenes. Y a gente tem uma mensagem que acaba de entrar assim no canal do Facebook e é do Brasil. Então a gente quer mandar um beijão grande e tem aqui o pessoal falando que estão desfrutando da transmissão do carnaval aqui da Bolívia e que estão muito emocionados assistindo e que a gente está de parabéns. Então quero falar muito obrigada, gente, esse é um trabalho que a gente gosta muito de fazer e please fica aí ligado que a gente tem mais. Obrigado, Brasil! Desde Brasil nos están viendo, impresionante Fabiana, ¿qué está pasando con la señal de la televisión? Es todo un éxito. ¡Qué
alegría, qué alegría realmente. It's really great to see people from all over the world writing us and thanking us for sharing this beauty. I wanted to tell you about this different outfit and this new. There is a, it's a mix between the cholitas and the chinas. They have the shortest skirt and they don't come with the big high boots. Hablaremos brevemente sobre su coreografía. Con pasos cansinos simbolizan los movimientos ejecutados y sonidos producidos en las labores de los viñales coloniales a través de la pizza de la VIP y la purificación del vino. De ahí el relato y el canto de pizza, escenificación que explica el carácter y origen colonial de esta rica especialidad de la danza, de la obra maestra, del patrimonio oral e intangible de la humanidad, nuestro hermoso Carnaval de Oruro. Welcome another block, a new one. Here they are coming first, the chinas, and then later we see the vintage cholitas again, wearing their outfit with pink, and it's not blue, but it, I would say it's more like a... Y muy cerca estamos vislumbrando a nuestra querida mujer de pollera, pero aquella mujer de pollera clásica, la antigua, con sombreritos altos, con botas de talle alto, que sin lugar a dudas realmente embellece nuestra transmisión cuando hablamos de tradición, de cultura, de historia, pero fundamentalmente de devoción. Devoción por la Virgen que recibe a todos a sus pies y a quien bendice durante cada año cuando ellos cumplen su promesa de bailar durante 3 años seguidos. Acá disfrutamos de las hermosas integrantes en nuestra fraternidad Cocani, una de las más esperadas sin duda alguna durante esta entrada.